Landskjörstjórn hefur úthlutað þingsætum og gefið út kjörbréf miðað við niðurstöðu endurtalningar í Norðvesturkjördæmi. Einn frambjóðandi í kjördæminu hefur kært framkvæmd kosninganna til Alþingis og önnur kæra er á leiðinni. Íbúar á suðvesturhorni landsins eru hvattir til að huga að innanstokksmönum vegna jarðskjálftahrinu við Keili og varað er við að vera á ferli í kringum fjallið. Engin merki eru að kvika sig á leiðinni upp á yfirborðið. Hafrannsóknastofnun telur óhætt að veiða rúm 900.000 tonn af loðnu á komandi vertíð. Hlutabréf í sjávarútvegsfyrirtækjum ruku upp í dag, enda í vændum stærsta vertíð í 20 ár. Heilsu Dana hrakaði vegna samkomutakmarkana í COVID-faraldrinum samkvæmt nýrri rannsókn. Neysla á óhollum matvælum jókst og fólk hreyfði sig minna. Þjóðskjalasafnið fyllist að óbreyttu af pappír á næstu árum þar sem ríkið hefur ekki innleitt rafræna skjalavörslu af nægum krafti. Starfsmenn safnsins hvetja fólk til að hætta að koma með útprentuð skjöl. Komiði sæl. Landskjörstjórn úthlutaði í dag 63 þingsætum og öðru eins til vara. Miða var við niðurstöðu endurtalningar í Norðvesturkjördæmi. Maður sem varð jöfnunarþingmaður eftir fyrirtalningu í kjördæminu en ekki eftir endurtalningu hyggst kæra framkvæmd kosninganna til Alþingis. Landskjörstjórn kom saman í dag og var umboðsmönnum stjórnmálaflokka boðið að vera viðstaddir fundinn. Þeir lögðu sumir fram bókun og gerðu athugasemdir framkvæmd kosninga í Norðvesturkjördæmi. Nei, okkar bókun núna gengur í rauninni út á að fara fram á það að útgáfu kjörbréfa til 16 þingmanna verði frestað, þar að segja allra kjördæma kjörunna þingmanna í Norðvesturkjördæmi og allra jöfnunna þingmanna landsins, því að þeir geta orðið fyrir áhrifum, þeir geta mist kjör sitt, komið til uppkosningar í Norðvesturkjördæmi. Fundur landskjörstjórnar stóð í 1.5 tíma. Landskjörstjórnar hefur lokið störfum og ég vísa í bókun landskjörstjórnar sem er á vefnum. Ertu til að segja okkur bara hvernig það staðan er? Ég bara vísa í bókun landskjörstjórnar og landskjörstjórnar hefur lokið störfum. Þannig málinu bara alveg lokið af ykkar hálfu? Já, það er lokið. Takk. Niðurstaðan er svo að endurtalning atkvæða í Norðvesturkjördæmi stendur. Landskjörstjórn sagði á þriðjudag að hún hefði ekki fengið staðfestingu á því að meðferð kjörgagna í Norðvesturkjördæmi hefði verið fullnægjandi. Áður en atkvæði voru endur talin var Guðmundur Gunnarsson hjá Viðreisn einn á jöfnunarþingmönnum en datt út af þingi í endurtalningu. Hann undirbýr nú kæru til Alþingis. Það er ekkit annað stætt og réttlætiskennd mín býðum er ekkit annað sko því að það eru bara það miklir annmarkar. Það er bara held í öllum ljóst að þarna var farið á svig við lög. Það sé bara hreinlega hafið yfir vafa af öllum þeim sem hafa lagst eitthvað yfir þetta eða skoða þetta og þá auðvitað er ekkert annað í stöðunni heldur en að leita rétta síns. Ertu byrjaður að undirbúa kæru? Já, við erum byrjaður að skoða það og ja, tíminn vinnur ekki með okkur, það er verið að vinna þetta hratt og ég held að vissuleiti sé að það gott því að við getum náttúrulega ekki búið við þessu óvissu. Það er algjörlega óviðunandi, bæði fyrir kjósendur og bara fyrir okkur öll sem að í þessu stöndum og erum ennþá einhvern veginn föst í þessari hringekju. Að hérna þá munum við að svona leggja áherslu á það að strax eftir helgina þá verðum við klár með það. Starfandi forseti Alþingis óskaði strax að loknum fundi landskjörstjórnar eftir tilnefningum flokkana í undirbúningskjörbréfanefnd. Sem getur þá hafið rannsóknarvinnu á kjörgengi og kjörbréfum og framkvæmd kosninga. Fyrsti fundur nefndarinnar verður á mánudag. Þegar hefur borist kæra frá Magnúsi Nordal. Kærufrestur vegna kosninganna er 4 vikur. Engin merki er að kvika sig að brjóta sig leið upp á yfirborðið við Keili þar sem jarðskjálftahrina hefur staðið yfir síðan á mánudag. Íbúar á suðvestur hornin eru kvattir til að huga að innanstokksmunum og varaðir við að vera á ferli í grenndu fjallið. Jarðskjálftahrinan við Keili hófst á mánudaginn og hafa skjálftarnir færi stækkandi eftir því sem liðið hefur á hrinuna, en ekki er teljandi aukning í fjölda skjálfta. Stærsti skjálftin til þessa mældist 3,8 á 12. tímanum í dag og voru upptök hans 0,7 km suðsuðvestur af Keili. Upptök flestur skjálftana eru við norður enda kvikugangsins sem myndaðist í aldraranda eldgossins í Geldingadölum, suðvestan við Keili. En kvikan í þeim enda gangsins var tekin að storkna áður en eldgossi hófst. Enn sjást engi merkjum að kvika sé að brjóta sér leið upp á yfirborðið og hefur ekki orðið vart við landris, ólíkt því sem greina mátti fyrir í ár þegar eldgossi í Geldingadölum hófst. Skjálftarnir þá voru bæði talsett fleiri og stærri. Og er ekki hægt að útiloka að skjálftarnir nú geti verið vegna spennubreytinga á svæðinu. Björn Oddsson, jarðeðlisfræðingur hjá Almannavörnum,
segir skjálftahrinuna áminningu að Reykjanesskaginn sé virt jarðskjálftasvæði og hættan á stærri skjálftum sé ekki síðri en af eldgosi. Þannig að þetta er rétti tími fyrir fólk að rifja upp forvarnir vegna jarðskjálfta á suðvesturhorninu. Og hvaða tilmælum eru þið að beina til fólks í þeim efnum? Já, það er að huga að innanstóksmunum. Þetta er svona sami söngurinn og við vorum með allt síðasta vor að passa upp á myndir og þungar styttur og hillur og annað og sérstaklega það sem að fólk sefur að tryggja það að þessi staði séu öruggir. Og síðan er kannski svæðið í kringum Keili ekki það ákjósanlegasta til útivistar í dag. Farið svo að eldgos brjótist út af þessu svæði eru mannvirki ekki hættu. Veðurstofa Íslands birti í dag nýtt hraunfræðilíkan sem sýnir mögulegt hraunflæði ef til eldgos kæmi suður af Keili. Gert er ráð fyrir 1,5 kílómetra langri sprungu sem liggur frá norðri til suðurs, á því svæði sem skjálftar hinnan á upptök, og að hraunflæði verið tífalt meira en mælst hefur að meðaltali geldingadölum, sem er margfalt meira hraunflæði en líklegt er. Samkvæmt þessum forsendum tæki 2 vikur fyrir hraun að ógna innviðum. Þarna utan í Keili, sunnan viðan, þetta eru svona óbyggðir, getum við sagt, á Reykjanesi. Og eins og með geldingadala gosið að ef það kemur upp þarna að þá er þetta svona af betri stöðum heldur en annars staðar og engir stórir innviðir sem að er í bráðri hættu. Ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar 900.000 tonna loðnukvóta á komandi vertíð markar endalok 3 ára loðnubrest hér við land. Heildar verðmæti loðnuafurða á vertíðinni gæti orðið 70 milljarðar króna. Hafrannsóknastofnun kynnti í morgun niðurstöður úr haustleiðangri þeim sem nú er nýlokið. Miklar væntingar voru fyrir þennan leiðangur því mælingar í fyrra haust sýndu að von var á næst stærsta veiðistofnun loðnu í 40 ára sögu mælinga og væntingarna gengu eftir. Ráðgjöfin sem að nú var kynnt er upp á 904.000 tonn sem er mjög ánægilegt. Þessi ráðgjöf verður endurskoðuð í kjölfar loðnumælinga í byrjun næsta árs. En gangi þetta eftir verður komandi loðnuvertíð svo stærsta frá árinu 2003. Að næsta ár eru líka góðar horfur þannig að við horfum björt á veginn þegar kemur að loðnustofnunum núna eftir mjög mögur ár, satt best að segja. Og viðsnúningurinn er mikill. Á síðustu loðnuverti var heildaveiðin rétt innan við 130.000 tonn og engin loðnuveiði var svo árin 2 þar á undan. Þetta er óskaplega ánægileg tíðindi. Þetta er eiginlega, þetta er stærsti kvóti í 20 ár. En Íslendingar fá ekki allan kvótann því gildi eru samninga við Grænland og Noreg loðnuveiðar hér við land. Friðrik segir að hlutur Íslands yrði 660.000 tonn sem er nærri tíföldu frá 70.000 tonna veiði í fyrra. Og það er mikið í húfi að vel takist til því framleiðsluverðmæti loðnuvertíðar að þessari stærð eru mikil. Miðað við eðlilega vinnslu og það þarf auðvitað gott veður að vera á vertíðinni til að þegar við erum að taka í frystingu og útbúa hrogn. Þá gæti þetta verið svona kringum 70 milljarðar svona á að giska. Og hlutabréfið þeim sjávarútvegsfyrirtækjum sem eru á markað að hafa rokið upp í kauphöllinni í kjölfar frétta aukinn loðnukvóta. Í dag hækkuðu bréfi síldarvinnslunni 9,14% og hlutabréfi Brimi 9,09%. Landsliðsfyrirliðin Aron Einar Gunnarsson og annar fyrrverandi landsliðsmaður í fótbolta tengist að rannsókn kynferðisbrotadeildar lögreglu á nauðgunarkærum sem var fyrst lögð fram árið 2010. Rannsókn var hætt eftir að konan dró kæruna til baka en tekin upp að nýju í síðustu viku. Það var gert á ósk konunnar að rannsókn þarf að uppfylla ströng skilyrði til að vera enduropnuð, ný gögn þurfa að liggja fyrir eða líklegt að þau verði lögð fram. Aron Einar var ekki valinn í landsliðið í gær og sendi frá sér yfirlýsingu eftir að það var ljóst. Þar sagði hann að ósannar sögusagnir atvik í Kaupmannahöfn 2010 hefðu orðið til þess að hann hefði ekki verið valinn. Formenn stjórnarflokkana fundu í ráðherrabústaðnum í 3 klukkustundir í morgun. Góður gangur er í viðræðunum að þeirra sögn, uppstokkun ráðuneyta og eða fjölgun þeirra hefur verið til umræðu og endurskoðuna ráðherrafjöldaflokkana í samræmi við úrslit kosninganna hefur komið til tals. Hlé verður gert á viðræðunum helgina. Katrín Jakobsdóttir fundaði morgun með Guðna TH Jóhannessyni forseta Íslands. Á fundinum upplýsti Katrín Guðna þau áform að stjórnarflokkarnir 3 haldi ríkisstjórnarsamstarfi sínu áfram. Formenn stjórnarflokkana hittust svo í ráðherrabústaðnum klukkan 10 í morgun og funduðu til klukkan 1. Þetta var bara góður fundur eins og fyrir fundir.
og í sjálfu sér engar nýjar fréttir annað en bara það að við höldum áfram okkar vinnu við að fara yfir stóru málin. Ég menna, það er þetta þannig að kosningarnar, niðurstaða þeirra var að þessi ríkisstjórn heldi sínu meiri hluta og það vinna okkar núna snýst náttúrulega mest það bara endur nýja þá okkar samstarf. Það má deila það sko hvað óformlegt og formlegt en í öllu falli þá sitjum við hér þrjú bara í þessu núna og höldum því áfram ennum sinn með þeim hætti. Við erum öll með ákveðin heimaverkefni núna og svo munum við taka upp þráðin eftir helgi. Þannig að þið funduð ekkert helgina? Nei, við erum ekki að gera ráð fyrir því. Þinn flokkur, Framsóknarflokkurinn, vann mikinn sigur í þessum kosningum. Mun þú ekki beita þig fyrir að fá eitthvað meira en í síðustu ríkisstjórn? Jú, það liggur auðvitað bara svona hlutarins eðli að ríkisstjórnin vann kosningarnar. Mest á grunni þess sem við Framsóknarmenn lögðum áherslu og þess vegna er eðlilegt að þær áherslur rati inn í okkar samtal. Hvernig finnst þér svona þau bregðast við þeim óskum þínum? Bara vel, þetta gengur ágætlega. Já, hvenær eru menn formlega og hvenær menn eru óformlega að tala saman? Ég veit ekki, engin stórkostleg vandamál, þekkjumst auðvitað vel og allt það, en okkur líður þannig að við þurfum að halda áfram að þess að tala saman. Eru þið eitthvað fannig að ræða að stokka upp ráðuneytum, fjölga þeim eða skipta upp þeim sem fyrir eru? Lauslega rætta, við höfum bara lauslega rætta. Við viljum læra af samstarfinu okkar og gera það heiðarlega upp, sko, hvernig var að starfa saman í 4 ár og hvaða svona mál kom upp á sem að við viljum ekki lenda aftur í. Hvernig er þetta? Er þetta bara eins og verið í hjónabandsmeðferði? Nei, við förum bara svona eftir því sem að okkur líður best með yfir málin. Köfum svo dýbra í einstaka málflokka. Við erum búin að vera í rosalega löngum spretti. Ég held við þurfum öll aðeins að standa upp og teygja úr okkur og draga að okkur fest hausloftið og koma svo fersk aftur í þetta mánudaginn. Fjöldi ungmenna kom saman í Mílanó og Ítalíu í dag á föstudagsmótmælum til að knýja á aðgerðir gegn loftslagsbreytingum. Í borginni stendur yfir undirbúningsfundur ráðherra og sendinefnda víða að fyrir 26. loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem hefst í Glasgow í Skotlandi í lok mánaðarins. Meðal þeirra sem mótmæltu í dag var Greta Thunberg sem sagði ráðamönnum til syndanna. Right now here in Milano ministers from all over the world have gathered here to discuss the climate crisis and they are pretending that they have solutions to the climate crisis and that they are taking sufficient action. But we see through their lies and we see through their blah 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 and we are tired of it. Faraldurinn hefur valdið því að verð hefur gengið að ráða fólk í sláturtíð en áður. Hjá Fjallalambi á Kópaskeri vantar enn fólk þó svo að sláturtíð sé komin á fullt. Það er jafnan mikið líf og fjör á Kópaskeri á þessum árstíma því nú stendur sláturtíð sem hæst. Hjá Fjallalambi starfaði jafna 20 manns en í sláturtíð þarf að bæta við 50 starfsmönnum. Uppistaðan í starfsmannahópnum öllu jöfnu erlent farandverkafólk. Staða veirunar í heiminum hefur því mikið að segja hvernig gengur að manna. Ég hef yfirleitt búin að vísa fólki frá í meða júli en svo þegar það var herst Hesta reglur inn í landið að þá hætti bara út á hlutið inn. Ég held að svona sóttkvín hafði valdið því. En við í dag getum við ráðið einhverja 3 viðbót til að fullmanna. En veiran hefur ekki bara áhrif á mönnun því allt kapp er lagt á að passa að smit berist ekki inn í starfsmannahópin. Er til að mynda öllum óviðkomandi gestum bannað að koma í húsið á meðan á vertiðinni stendur. Jú, það snýst allt það hér að koma í veg fyrir að smit komist inn í fyrirtækið og það eru nokkuð allir vel skoðaðir að hann koma hérna fyrsta daginn. Hann segir mikilvægt að fylgjast vel með sínu fólki. Eins og það er þessi veira, hún er bara þess eðlis að við þurfum bara alltaf að vera málum. Við hitamælum hérna starfsfólk og hverju mótni og við erum með viðbrögði því ef að einn kemur með hita. Fullorðnir Danir borðuðu meira af óhollum mat á fyrstu mánuðum COVID-faraldursins samkvæmt nýrri rannsókn. Þá hreyfði fólk sig minna en áður. Samkomutakmarkanir, fjarvinnu, sóttkví, einangrun og önnur leiðindi tengd faraldrinum þekkja eflaust flestir orðið vel. Vísindamenn í danska tækniháskólanum DTU
rannsökuðu hvort matarvenjur fólks hafi breyst á þessum óvenjulegu tímum. Niðurstöðurnar eru þær að í mars og apríl í fyrra, þegar faraldurinn var nýskollin á, borðuðu Danir 40% meira af hitaeiningaríku mat en áður. Når du på arbejde, så spiser du måske frokost en gang om dagen. Du går i kantinen, og så det, så henter du måske en kop kaffe. Her har vi haft fri adgang til køleskabet, og måske slikhylden op i hjørnet derhjemme i køkkenet. Under første nedlukning, der gik jeg jo helt i stå og fik fast nærmest en lille mini-depression over ikke at kunne komme ud nogen steder. Jeg tog vitterligt på. Jeg tror, jeg tog cirka 8 kilo på et halvt år. Samkvæmt rannsókninni hafa Danir ekki aðeins borðað hitaeiningaríkari mat í faraldrinum, heldur hreyfðu þeir sig líka minna. Har motioneret mindre end de plejer, og de har haft meget mere stillesiddende skærmtid i fritiden. Bare skud og slik, tror jeg mest, jeg har spist mest af. Jeg tror bare, det er sådan lidt, fordi man går derhjemme og sådan lidt keder sig, og så tænker man bare, så skal man have noget at spise. Þjóðskjalasafnið mun fyllast af pappír á næstu árum eða áratugum vegna þess að safninu eru send skjöl á pappír. Skjöl sem þó eru fyrst og fremst rafræn. Starfsmenn safnsins hvetja fólk til að hætta að prenta út skjöl og skila þeim þessi stað á rafrænu formi. Á Þjóðskjalasafninu eru varðveitt skjöl frá opinberum aðilum eins og forsetaembættinu, dómstólum, ráðuneytum, sveitarfélögum, sjálfseignarstofnunum og fleirum. Það er allskins skemmtileg gögn hérna á Þjóðskjalasafninu, eins og þessi úrklippubók frá Landsímanum. Hér er elsta úrklippan úr blaðinu Ísafold frá 1908 og þar segir Landsíman er nú komin allaleið til Ísafjörðar fyrir viku og langt komin milli Ísafjörðar og Patreksfjörðar, sömuleiðis langt komin héðan til Keflavíkur. Og svo er hérna skemmtileg auglýsing líka, toilettpappír, hvergi ódýrar enn í bókaverslun Ísafoldaprentsmiði. Hellingur af pappir er á Þjóðskjalasafninu. Megnið er í pappa öskjum. Þeim er raðað í hillur og að einum hillum metra eru 4 til 5 þúsund blöð. Allt sem núna er varðveitt er samtals í 45 kílómetrum af hillum. Þetta jafngildir vegalengdinni frá Reykjavík til Hveragerðis og það vona á heilmikilli viðbót. Það hefur könnun Þjóðskjalasafnsins leitt í ljós. Það hefur orðið til mjög mikill pappir eða pappiskjöl hjá ríkinu á síðustu 20 árum. Viðbúið er að skjöl sem taka alltaf 88 hillu kílómetra berist Þjóðskjalasafninu á næstu 30 árum. Þetta jafngildir vegalengdinni frá Hveragerði að Þorvaldseyrundir Eyjafjöllum eða langleiðina austur að Skógum. Ástæðan fyrir þessari stöðu er svo að ríkið hefur ekki innleitt rafræna skjalavörslu að nægjum krafti og þess vegna hefur orðið til meiri pappír á síðustu 20 árum. Það er sem þetta verið að prenta út hinn rafrænu skjöl en eðlilegt er að rafrænu gögn séu varðveitt á rafrænu formi. Njörður segir að Þjóðskjalasafnið geti ekki endalaust tekið við pappír í núverandi húsnæði. Fyrsta útskriftin úr háskólapróf sem er sérstaklega hönnuð fyrir fólk með íslensku sem annað mál fór fram við háskólan á Bifröst á dögunum. Kona sem útskrifaðist segist hafa gripið tækifæri til að komast í háskólanum. Háskólagátt á ensku sem er kennt við Bifröst er fyrsta háskólabrúin hér á landi sem er sérstaklega sniðin að þeim sem ekki hafa íslensku að móðurmáli. Þar fer almenn kennsla fram á ensku og íslenska síðan kennt sem annað mál til að búa nemendur undir háskólanám á íslensku. Fyrsti hópurinn til að stunda námið hefur nú útskrifast og eru nokkur þeirra þegar skráði í háskólanám við Bifröst. Í þessum hópi þá er mikið brottfall úr framhaldsskólanum. Framhaldsskólanám er almennt á íslensku en þarna þá er það að fá í rauninni þetta aðfaranám að það er á ensku og með svo áherslu á íslensku kennslu þannig að þau geti tekist á við háskólanám á íslensku. Marilína Silla Rubio er ein þeirra sem hefur nú lokið háskólabrúnni en hún flutti til Íslands frá Filippseyjum fyrir 11 árum. Það var mjög erfið með næstum fóldri vinnu og ég á líka barn en samt ég klára, heppin, ég get klárað. Marilí segir námsbrautina hafa gert gæfu muninn fyrir möguleika hennar til menntunar. Þetta er hjálpa mig til að komast inn í háskóla. Ég er búin myndaskóli í mínu landið en það er ekki sama kerfi í mínu landið og líka kerfi hérna á Íslandi. Það vantar meira einingar, svo þess vegna ég grip tækifæri þetta. Svo getur þú farið í háskóla, ætlar að læra meira eftir þetta? Já, en ég er ekki búin að ákveða hvað ég ætla að læra.
ég enda að hugsa. Og þá að veðri. Helgar veðri mun einkennast af allt hvassi norðanátt um land allt og mun rigna víða á láglendi norðan og austanlands en til fjalla er líklegra úrkoman verði í formi slyddu eða snjókomu. Þurrt verður sunnan og vestanlands og sólríkt á köflum. En það er Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Undanúrslitin í bikarkeppni karla í handbolta eru spiluð í kvöld. Valur og Afturelding riðu á vaðið. Haukakonur eru komnar áfram í Evrópubikarnum í körfubolta og ljóst hverjir andstæðingarnir verða í riðlakeppninni. Og Kári Árnason hefur lagt landsliðsskóna á hilluna. Við förum yfir þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að rifja upp helstu fréttir fréttatímans. Landskjörstjórn hefur úthlutað þingsætum og gefið út kjörbréf miðað við niðurstöðu endurtalningar í Norðvesturkjördæmi. Einn frambjóðandi í kjördæminu hefur kært framkvæmd kosninganna til Alþingis og önnur kæra er á leiðinni. Íbúar á suðvesturhorni landsins eru hvattir til að huga að innanstokksmunum vegna jarðskjálftahrinunnar við Keili og varað er við að vera á ferli í kringum fjallið. Engin merki eru að kvika sig á leiðinni upp á yfirborðið. Hafrannsóknastofnun telur óhætt að veiða rúm 900.000 tonn af loðinu á komandi vertíð. Hlutabréf í sjávarútvegsfyrirtækjum ruku upp í dag enda í vændum stærsta vertíð í 20 ár. Heilsu Dana hrakaði vegna samkomutakmarkana í COVID-faraldrinu samkvæmt nýrri rannsóknu neysla og óhollum matvælum jókst og fólk hreyfði sig minna. Þjóðskjalasafnið fyllist að óbreyttu af pappír á næstu árum þar sem ríki hefur ekki innleitt rafræna skjalavörslu af nægum krafti. Starfsmenn safnsins hvetja fólk til að hætta að koma með útprentuð skjöl. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum og veðri. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni og við vonum að þið hafið það sem allra best um helgina. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Þetta er nafnið að mestu sólablöti heru. Kappsmál er skemmtiþáttur íslenska tungu. Þar etja þáttekendur kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Kappsmál á föstudögum. Hún er grönn og stórt andlit. Vikan með Gísla Marteini. Á föstudagskvöldum í vetur tekur Gísli Marteinn á móti gestum og fer með þeim yfir helstu atburði vikunar. Shakespeare og Hathaway eru breskir gamanþættir einkaspæjara sem leysa sakamál í bænum Stratford-upon-Avon. Once Upon a Time in Venice. Steve Ford einkaspæjari. Þegar alræmt glæpagengi rænir hundinum hans fer tilveran á hliðina.